髪の毛染めました。おおこの日のためにですか？そうです。まあ肉は今からトロトロと焼いてます。お、トロトロいくわけですか？はい。皆さんの分をちょうどお昼に仕込みが大変ですね。どうですか？いよいよ当日になりましたが。いやー、眠たいです。大丈夫ですよ。大丈夫。はい。さすがはもう慣れたもんでしょう。いいです。会場の行きます。はい。この雨どうしましょうかね。山口さん、ブルーシート後ろの時だよね。はいはい。ここが会場です。今ブルーシート取りに行きます。脚立で三脚でさ、向こうまでこれやるから棒かなんかでさ、向こうまでこれ上かぶせてくる。はい。はい、一番向こうまで。こんな感じですな。いいですか？よし。ああ、いいです。後でしたやつが。お客さん来ると思う。これいきますよ。どの長さでじゃあどう貼ろうか。後ろのがいいよね。そう、表だときっとビヨーンって汚くなる。そう、その上に打ち込んじゃう。はい。そのぐらい。ちょっと、よいしょ。今日はもう本当に暑い中、台風の中というか不安定な部分で吉津で一番最初列車病をちょっと考えてたんですけども、ちょっと蒸し風呂状態になっちゃいまして、今日はなんとか雨はしのげるような形になりましたんで、すいません、よろしくお願いいたします。私ガウシャこと伊藤と言います。今後もよろしくお願いいたします。赤い大地を取っていただいた岡村淳監督もいらっしゃってます。ちょっと一言を。はい、皆さん、ようこそお越しいただきました。といっても多分一番僕は遠いところから来てると思うんですけど、ブラジルのサンパウロから来ました岡村淳と言います。記録映像作家、こういうビデオカメラを使って一人で、ドキュメンタリーを作る仕事をしています。そして、伊藤さんブラジルのことで縁をいただいて、今回、声をかけていただいて、でちょうど、今日これからお見せするドキュメンタリーの、ブラジルの奥地で活躍する日本人のお話なんですけど、これのスペイン語の字幕っていうのをですねつけてこちらにいらっしゃる菅谷さん、彼女がアルゼンチンから帰ってきたばかりなんですけど、アルゼンチンでこの僕の上映して、あとそれの翻訳をしてくださったんです。でそれの決定版というのをようやく作っていたところに、伊藤さんから今度の有田さんのお話があって、それだったらぜひこれをという伊藤さんのご要望を受けてですね、今日上映急遽来ていただいた。よかったです。今日スペイン語で何か言わなきゃいけないかと思ったら主役が来ないので日本語だけでほっとしておりますね。一つはですね、この岡村さんとそれから有田レバラさんの部分のジョイントっていうのは皆さんもちょっと思いもよらない一つの組み合わせかなというふうには思います。ちょうど私今年で還暦でして、ちょうど60年代後半まだねそのゲバラが亡くなるそのあたりまでキューバ危機含めて一生懸命、それなりに青春を送ってた時代がありまして、
まあ、ゲバラは僕なんかのもう本当にヒーローだったわけですよね。まさかそのヒーローの娘さんと、まあ、去年もちょっとお会いしたんですけれども、うちに来てもらって飯食べましょうよというお話で、ね、仲間内だけで食べるのあれなんで、じゃあみんなで、食べたらいいんじゃないかと。それともう一つは僕自身も1年復帰してブラジルの方まで、まあ、アマゾンの方にずっといたんですけれどもいました。だからまあ岡村さんもまあ、ブラジルの方に移住なさって、まあ、移民して向こうで、日系の人たちのドキュメンタリーや自然のものなんかも撮ってきていただけるんですけれども、どうしてまあそのジョイントになったかというと、まあ、今回のまあ原発事故、それから震災含めてですね、まあ、私食べる商売やってるんですけれども、やっぱ食というもの、やっぱり人食べなければね、やっぱ死んじゃうわけですから。でもその食べてるものっていうのは全部命なわけですよね。米一粒もその死を絶ってこれから無限に広がる部分での米粒を食べて生きてるわけです。今日まあ皆さんに食べてもらう、まあ、牛肉だってそうですよね。やっぱり子供がまだこれからずっと生まれてくるの、そこを絶って私たちの命になってるわけで、まあ、それが一つの原点だと思うんですね。でやっぱりそれは僕はアマゾンに行って感じたことです。でこれから上映する佐々木新婦さんのお話、それからチェもそうなんですけども、チェはモーターサイクルダイアリーですね。若い頃ずっとオートバイで旅した時にペルーのハンセン病の施設と関わることがあります。でそれでいろいろなそのものの考え方だとか青春、あるいは自分が生きていく時に何をしたらいいかっていう部分での、まあ、目覚めというか覚醒というかっていうのはあったと思うんですね。でその意味軸もそのゲバラの青春期の覚醒と、それと、まあ、岡村さんがずっとこう取り続けていった中でのその佐々木真司さんの、ハンセン病の部分がちょうど重なりまして、そしたらやっぱりここにいる、ね、今日初めてその出会う方もいますけれども、何かその出会いの中でその命ということ、それからその出会いというもの、それともう一つは人生の中で何かやっぱ感動する、人生変えていく一つの一瞬があると思うんですよね。そんなものも、まあ、今日感じて、あるいは考えていただけたらなっていうふうに思うんです。18の時ちょうど、まあ、新宿ソーラン、僕18だったんですねまあその時もゲバラまさかその娘さんとね、実際にはまあ、お墓参りも向こうで行ってますししてるんですけれども、こういう関係になると思いませんでした。思えば必ず歴史っていうのは自分たちが関わっていけることができるっていう部分っていうのも本当に今回肌で感じている部分なんです。まああんまりね面倒くさいこと話してもしょうがありません。じゃあどうぞ映写の方始めて、はい、66分の作品です。でこれはまあスペイン語字幕版です。僕の日本語のナレーションありますけど、でブラジルのポルトガル語で話してるところもスペイン語になっちゃってますけど、大体皆さんなんか想像していただけたら。でまあ伊藤さんが固い話をしましたので最後に言いますと、まあアレイダさんは女医だそうですので、まあこれが本当のジョイントっていうようなことで、まあ本当これのまあ子供たちの笑顔だけでも見ていただけたらと、まあこれだけ明るい会場っていうのも僕も本当初めてな部分ですけど、伊藤さんがこれから日食を起こすそうですので、まあなんかその辺の部分はぐっと目をそばめて見ていただけたらと思います。南米ブラジルの南パラナ州の奥地にあるサンジェロニモ・ダ・セーラの町です。小竹春夫神父は1930年静岡県の浜松で生まれました。診療所ではハンセン病患者への偏見を防ぐために皮膚科一般の診察も行い、よしタンブラーあれないでしょ、もう0033。あまり名前インパクトあるとやっぱり覚えてますただそれハンドルネームだからさ。ねえ、17年支払ってるので、
光プロジェクト年に一度の運動会です。会場で一つ扇風機使ってんでしょ。あ、使ってますね。使ってるね。ああ、そしたらもう一つ扇風機出してくるから。どこのビールキューバです。キューバ。今日のために。ちょっと私もついてあげる。そろばんは予想以上に精度がネット構造で成果も上がり、現在でも週に1回能力別に分かれて授業が受けられています。昨日言ってほしいね。マイク、父さんの古いマイク、今変な意味いるよ。ちょっとマイク貸してって言って一本だけ。古い普通の音声の前お父さんのあるよ。ビニール袋はこれまだ便利するみたい。じゃあ目の前に待ってます。お願いします。アレーダさん来ます。おお、いよいよ。アレーダさん来ます。あ、アレーダさんと大使館の人通訳するから、お客さんの質問をそうもう2人こっちが出ました。お久しぶりです。会場今休んでたんです。はい。じゃあ、vamos a discutir de que ellos quieren hablar hoy sobre この間食べなかった。じゃあ、仕事です。Prefiero estar afuera. Hoy煙に弱いんで、ちょっと外で待ってた方がいい。Si no voy a terminar con asma antes de... ¿No quiere mirar la película que prepararon? ¿Está en japonés? No, español. ¿Español? ¿Está en español? No, vamos a ver. これあれだったね。Yo llevo, llevas tu juego. ブラジルのハンセン病の施設でずっとやった佐々木修樹さん、キューバに行ったことある。その人に今ドキュメンタリーをだからお父さんと同じようにハンセン病で一生を捧げた人の映画ですね。日雇い労働、施設労働、命ずられるままの単純な仕事をしてきた人です。As
それがね、神の国の瞬間的な現れじゃないかなと思うのね。やっぱりまたこの世に戻ってくる。どうもありがとうございました。明るいところの画面に集中している間に、ただいま後ろでも一緒に見ていただいてました。さてその前にですね、ちょっと岡村さんの方から、この上演に関して、その中身に関してちょっと一言、はい、お願いしたいと思います。皆さんこの過酷な状況の中で作品にお付き合いいただきましてありがとうございました。まさにこの作品、1994年以来この佐々木新婦とはお付き合いをしていましたけど、この作品まさにこのビデオカメラでこの作品を作りました。そして、今度この作品を、ガウシャさんのお店で、アイレダさんと一緒にスペイン語版を見るということを僕は佐々木新婦に伝えました。で佐々木新婦の方からとても感激されて、あと特にこのビデオの中に出てくる子どもたちですね、子どもや農民の若い人たちが出てきますが、あの人たちにとって今もエルネスト・ゲバラ、チェ・ゲバラは憧れの英雄なんです。とてもそのブラジルの奥地のいろいろ偏見を受けている小さな弱い人たちにとって、憧れの彼にとって今も憧れなわけですよね。で、そのお嬢さんにこう場でお届けすることができる、そしてまたその反応をまたこの人たちにお届けできるっていうのは、とても感激しています。一つの、ね、出会いとチャンスというのはこれからまたどんどん広がっていけばいいと思います。それではですね、どうぞちょっともう少し開けていただけますか。Es muy agradable llegar a un lugar tan distante de mi continente y encontrar imágenes de gente de pueblo que trabaja por un mundo mejor. 私の同じラテンアメリカの大陸の方たちとたくさん今日お会いできるのはとても嬉しいことですし、あとこの映画を通じてより良い世界を作ろうと努力されている方々を拝見するのはとても嬉しいことです。Yo creo que hay tres palabras básicas que a veces olvidamos, pero que son muy importantes para vivir con dignidad. 3つのですね、生きていく上で欠かせない言葉があると思います。それはまず尊厳を持って生きるということ。 Uno es solidaridad. 一つは、連帯ですね。 Y solidaridad no es dar lo que nos sobra, sino es dar lo que otros necesitan. 連帯というのは余っているものを分け与えるのではなく、必要なものを分かち合うということです。 Después está el respeto. 次に尊敬すること。 Es una palabra que a veces olvidamos. No conocemos culturas que son diferentes y nos atrevemos a juzgar a personas que no conocemos. それはですね、しばしば忘れてしまいがちで、相手のですね、持っている文化を尊重せずに相手のことを判断してしまうことがあります。 Por tanto, si todos nos tratamos con más respeto, seguramente podríamos convivir mucho mejor y más tranquilos. ですので、お互いが尊敬の気持ちを持って生きていけば、この世はもっともっと良くなると信じています。 Y por último, pero no menos importante, es la fuerza de un pueblo.
最後にですね、大事なのは、人々の力です。Los gobiernos vienen y van, los pueblos siempre somos los mismos. 政府っていうのは変わっていくものですけれども、人々っていうのは変わりません。Pero hasta que no nos organizamos y sentimos nuestra fuerza, no podemos cambiar el mundo en que vivimos. 私たちが、組織だって、連帯していかなければ、この世を変えるような力にはなることができません。Yo vengo de un pequeño país muy cercano a un gran imperio que es Estados Unidos de Norteamérica. 私は、アメリカという、帝国主義の最も強大な力と、非常に近い、小さな国から、キューバという小さい国から参ります。Y ese país pequeño ha demostrado que se puede vivir de forma diferente si un pueblo decide hacerlo. でもその小さい国はですね、国民が主役となって、国を決めていけば、そのような大きな力にも対抗できるんだという、そのような大きい力の影響を受けずに暮らしていけるんだということを証明してきました。 El problema es que tenemos necesidades que son vitales para todos los seres humanos. ニーズっていうのは全ての人類にとって欠かせないものです。 Por ejemplo, salud pública. 例えば医療ですね、健康。 ¿Cómo podemos tener una salud pública gratuita para todos? 私たちは全国民に対して無料の医療というのをどのように手に入れることができるのでしょうか。 La única forma de poder lograr eso es siendo dueño de lo que producimos. それを手に入れる、唯一の方法というのは、私たちが私たちの生産するものの、持ち主だってあることということを意識するということです。 Si la riqueza de nuestros pueblos se la llevan las transnacionales, entonces no podemos invertir esas riquezas en beneficio propio. 私たちが作り上げてきた豊かさというのを、国の外に持っていってしまわれれば、その作り上げてきた豊かさというものを私たち自身が感じることができます。 Y si esas riquezas son en beneficio de unos pocos, tampoco el pueblo se siente conforme con eso. Si esa riqueza está en manos de unos pocos, tampoco el pueblo siente el beneficio de eso. その得られた豊かさっていうのがほんの一部の限られた人のものであれば、それもまた多くの人が豊かさを感じるということができます。 Por tanto, hace falta producir, pero producir ganancias para ser repartidas para todos en igualdad de condiciones. ですので、重要なのは生産して、その生産した豊かさというのを、皆さんで同じように分かち合うということです。 Así es como hemos logrado en Cuba tener una salud pública totalmente gratuita para el pueblo y una educación totalmente gratuita a todos los niveles. このようにしてキューバは、全国民に対して無料の医療と教育を、達成してきました。 Pero nos falta mucho todavía por resolver en Cuba. でも私たちキューバに解決すべきことはまだまだたくさんあります。 Hay que trabajar mucho más para obtener mayores riquezas y poder mejorar las condiciones de vida del pueblo. もっともっと、豊かさを手に入れるために働かなければなりませんし、生活のレベルの向上のために努力していかなければなりません。 En este momento estamos en un proceso muy interesante dentro del país. 今キューバは、国内で非常に、面白い、興味深い変化の中にあります。 Estamos aprendiendo a producir mejor nuestra propia tierra. 私たちは自分たち自身の土地を、よりよく活用していく方法を、考えています。 Porque al igual que Brasil, la mayor parte de la población cubana vive hoy en las ciudades, no en el campo. ブラジルと同じようにですね、国民の大多数が現在、田舎の地方ではなく都市部に住んでいます。 Eso trae por consecuencia que la tierra se ha ido abandonando y es necesario volverla a rescatar. それはですね、土地が、見捨てられてしまっていることを意味し、再び土地に戻り、土地を救い出すことが必要であります。 Cuba es una isla, un archipiélago mejor, porque estamos rodeados de pequeñas islitas. キューバは小さい島で、列島の中の一つです。 Y sin embargo, la población cubana no comía pescado prácticamente. でも実際的に、キューバ人は、お魚をあまり食べる習慣がありません。
Yo un poco en broma, pero también en serio digo que tenemos que aprender a comer como el pueblo japonés. 私はまあ半分冗談で申し上げますけれども、その日本人のような食生活をですね、学ぶべきだと思っています。 Porque si una piedrita tiene algún beneficio, los japoneses saben cómo comérsela. 日本人はですね、もし小さい石があってそれがすごく体にいいということが分かれば、それを食べる方法を考えます。 Y nosotros tenemos que aprender esas cosas. 私たちキューバ人もそういったことを学ぶ必要があると思っています。 Tenemos muchas cosas todavía que resolver en el país. 私たちの国は解決しなければならないことがたくさんあります。 Hay que mejorar las viviendas. 住居の問題も一つ。 Todavía hay lugares en Cuba donde las viviendas son muy humildes. まだまだ貧しい状態で暮らしている人たちもいます。 Hay que trabajar mucho en ese aspecto. その面は努力していただきます。 Tenemos muchos problemas con la urbanización, con las calles. あと道ですね、道の改良、道をもっと良くする必要があります。 Tenemos problemas con el transporte urbano. 都市部の交通状態ももっと改善。 La gente quiere tener un carro siempre, un auto. 人々は車を1台欲しがるんですね。 Pero eso no es posible que todos tengamos uno o dos carros. でも一人一人がですね、1台や2台車を持つっていうのは実際もう不可能なことです。 La manera de resolver eso es teniendo un transporte urbano que funcione, que sea efectivo. そういうのがもう機能するような交通状態、効果的に機能するような交通状況を作る必要があります。 Tenemos muchas cosas que resolver. 解決しなければならないことはまだあります。 Tenemos muchas cosas que aprender. あと学ばなければならないこともあります。 Pero estamos viviendo un momento muy especial. 私たち今特別な時間を過ごしています。 Primero porque hay una mayor unidad en América Latina. 現在ラテンアメリカは大きな連帯の、でつながれています。 Hemos creado una nueva organización que se llama ALBA, Alternativa Bolivariana para Nuestra América. 私たちはアルバですね、ボリーバル大隊構想という組織を作りました。 Pero el ALBA en español significa amanecer. でもアルバはスペイン語では、日の出という意味もあります。 Y es el amanecer de muchos de nuestros pueblos. それは私たち国民、いろいろな国民の日の出となるものです。 Estamos haciendo un gran proyecto de alfabetización en los idiomas autóctonos de nuestros pueblos. 私たちは、識字運動を行っております。 En Quichua, Aymara, Guaraní, Quechua, Creol, sí, infinidad de lenguas que hay dentro de un mismo continente. ケチュアとかグアラニとか、その国の、ローカルの言語をですね、識字化するような運動をしています。 Porque decía José Martí, fue un gran cubano del siglo XIX, que para ser un pueblo libre se tiene que ser un pueblo culto. というのも19世紀の、偉大な、ホセ・マルティがこう言っていました。自由な人間になるには教養を持たなければならない。 Porque así nadie nos puede utilizar, nadie nos puede engañar, nadie nos puede manipular. 人々に、利用されたり、騙されたり、操作されたりしないようにするためです。 Un pueblo culto sabe lo que quiere y cómo obtener lo que quiere. 教養がある人というのは、自分が欲しいものを知っていて、どのようにしたら手に入れることができるかということが分かっています。 Por tanto, la primera misión del ALBA es alfabetizar nuestros pueblos. そういうわけで、アルバの一番最初のミッションは、識字運動を行うということだったのです。 Pero eso no es suficiente. でもそれだけでは十分で Es ありません。 necesario que todos los pueblos tengan el derecho a seguir estudiando según su propia capacidad intelectual, no su capacidad de dinero. すべての人々が自分の興味に合わせた勉強を続けることができるということが大事です。お金のために勉強するのではなく、興味、自分の関心のあることのために勉強を続けるということが大事です。
Por eso estamos creando escuelas, universidades populares para que el pueblo pueda entrar libremente a ese nivel. そのために、学校ですとか、公立大学、無料で勉強できるような学校を作っています。 Si queremos mejorar la agricultura, necesitamos ingenieros agrónomos que estén realmente actuando en los momentos en que estamos viviendo. もし農業を発展させたいのであれば、それに必要な知識を持った技術者、農業に関する技術者を育てることが必要。 Es decir, que sepan rotar cultivos, que sepan utilizar las ventajas de cada cultivo para no utilizar venenos tóxicos sobre la tierra. 土地にとって、害になるような農薬を使わないで、どのようなメリットがあるのかということをよく知って、そういうふうに土地を耕す必要があります。 Para eso necesitamos entonces un pueblo culto. そのために教養のある人々というのが必要です。 Pero a la misma vez necesitamos salud. 同時に、しかしながら同時に健康も必要です。 Porque un pueblo que no es saludable no puede producir, no tiene capacidad de trabajo. もし健康じゃなければ生産することもできませんし、人々を構成することもできません。 Por tanto, tenemos proyectos de salud, de llegar a los rincones más apartados de nuestro continente con médicos, con profesionales de la salud para brindar ayuda a todo el que la necesite. そういう理由で、国内のですね、もう僻地にも、お医者さんを送るようなプロジェクトを作り上げてきました。 Enseñando a leer y a escribir nos dimos cuenta que había gente que no era capaz de aprender, pero no era porque no tuviera nivel intelectual, sino porque no podían ver. 世の中にはですね、勉強することができない人がいるわけですね。それもというのも学校に行けないという理由ではなく、目が見ることができないために勉強ができないという人がいる。 Y así comenzó otro nuevo proyecto del ALBA que se llama Operación Milagros. そういうわけでまたアルバの別のプロジェクトが、発足しました。それは奇跡の、オペラションミラグロという奇跡のオペレーションという。 Con esto hemos devuelto ya en la actualidad la visión a más de 5 millones de latinoamericanos. この、プロジェクトのおかげで現在500万人のラテンアメリカの人々が、目の手術を受けることができました。 Operando de cataratas gratuitamente a toda esa población. 無料で白内障の手術を受けることができました。 Proponiéndoles sus lentes graduados, adecuados a ellos gratuitamente también. あとメガネもですね、無料でちゃんとそれぞれに合ったものを提供されました。 Poco a poco vamos buscando los problemas que tenemos y vamos buscando soluciones a esos problemas. 少しずつ、私たちに必要なものを探してそれに対するソリューションを提供しています。 Pero indiscutiblemente nos hace falta paz para poder trabajar. 働くためには、平和が必要だということはもう言うまでもあります。 Y la única manera de encontrar paz en este momento es defendiendo lo que hemos ido logrando. 平和を今守る手段として言えるのは、今まで私たちが達成してきたものを守るということです。 Porque de nada vale hablar no a las guerras, es muy bien, eso lo hacemos todos los días, pero no es suficiente, porque hay que hablar de luchar contra la miseria, contra la explotación, contra las enfermedades que pueden ser curables y que todos tenemos derecho a ser tratados dignamente. 戦争に反対という毎日言うことはもうそれはもちろんです。それに加えてですね、悲惨な状況ですとか、他国による搾取ですとか、さまざまな病気、これらと戦うことが必要なのです。 Eso es lo que el Che Guevara nos legó a nosotros como pueblo. それこそがチェゲバラが、私たち国民に残したことです。 Él decía, sean capaces de sentir la injusticia cometida contra cualquiera en cualquier parte del mundo. チェゲバラは世界の、至るところで起きている不正に対して、不正義に対して、意識を持って、意識
気を持つということを強く言っていました。 Pero no es suficiente sentir la impotencia o la indignación ante las cosas que se están cometiendo. Es necesario actuar. でもただそういった、巨大な力に対して自分が、力がないと感じるだけでは、足りません。それに対して自分から行動を起こすということが大切です。 Decía José Martí que los malos triunfan cuando los buenos somos indolentes. ホセマルティは言いました。悪者は勝つと、弱ってる者が、Cuando los buenos lo permitimos. 私たちが認めてしまった時にじゃあ悪い者が勝つ。 Y eso es verdad. Cuando ocurren todas estas cosas en el mundo y nosotros no somos capaces de unir nuestra fuerza para protestar contra eso, estamos aceptando esas cosas. それは本当です。不正が行われている時に私たちが力を合わせて、反対抵抗しなければそれを認めてしまっているのと同じ意味になります。 Por eso ha sido muy bueno para mí ver hoy como ustedes estaban escuchando a un hombre de pueblo que ha dedicado su mayor parte de la vida a trabajar por el bien de otros hombres. ですので今日皆さんと一緒に他の人々のために長年の人生をかけて働いてくださっている方の映像を皆さんと共有できたことはとても私にとって良かったと思います。 Y yo creo que esos son los ejemplos cotidianos mejores que tenemos para seguirlos. これこそが私たちが日常的に続けなければならない模範の一つだと考えます。 No hay mejor placer que sentirte útil a otro ser humano. 人の役に立っていると感じている時ほど嬉しいものはありません。 Por eso les agradezco mucho el que estén ustedes hoy aquí. ですので今日皆さんここにいらしていただいて本当にありがたいと思います。 Otra vez José Martí dijo algo muy sabio. もう一つホセマルティはとても教養になることを言いました。 Los hombres que reconocen las virtudes de otro hombre es porque las llevan en sí mismos. 他の人が徳があると、他人が徳があると認めることのできる人というのはその人自身の中にもその徳を持っているということです。 Así que les agradezco muchísimo la oportunidad de compartir con ustedes hoy. 今日皆さんとこの時間を分かち合えたことにとても感謝しています。 Muchas gracias. ありがとうございました。ご質問があったらどうぞ。 Hola, ¿cómo está? Primeramente, muchas gracias por venir a Japón para animar los víctimas del terremoto y también esta charla es muy importante. Y yo pienso que cualquier persona de todo el mundo entra al año nuevo siempre con nuevas decisiones en su corazón. Yo creo así. Y en Cuba el día de año nuevo es el día de la revolución, ¿verdad? Por eso yo pienso que los cubanos tienen un sentimiento bien particular. ¿Y usted qué siente en este día cada año como la hija de Che Guevara? Cuéntenos por favor. Tú puedes decirlo en japonés y así. すいません、突然。まず、訳します。まず最初に、日本に、来日していただいて、震災の被災者の方を励ましたり、また、今日は私たちのために、大切なお話をしてくださってありがとうございます。世界中どんな人でも新年を迎えるときは、新たな気持ちを胸に、新たな気持ちを持つだと思いますが、
特にキューバにおいて、元日というのは、キューバ革命が成功した日でありますので、キューバ人は、特に、特別な思いを持って新年を迎えるものだと思います。あなたはチェゲルバラの娘さんとしてどのような気持ちを新年を迎えるとともにお持ちでしょうか。教えてください。Mire, yo siento una envidia sana por él, porque ha podido hablarme en mi lengua y yo no puedo responderle en japonés. まずはですね、ご質問してくださった方にちょっと軽く羨ましく思うんですけれども、スペイン語と日本語両方で聞いてくださったので、私はスペイン語でしかちょっとお返事ができないんですね。Pido disculpas, pero soy muy mala para las lenguas, pésima soy. No aprendo con facilidad otra lengua. 外国語を学ぶというのはですね、ちょっと私にとっては難しいです。El 1 de enero triunfó la Revolución Cubana y realmente es una coincidencia muy bonita para nosotros. 1月1日はキューバは革命の日、革命が達成された日で、私たちにとってはとても嬉しい偶然のうちです。Yo soy genéticamente la hija del Che Guevara, de eso no hay duda. 私はもう疑いようもなく遺伝子的にはチェゲバラの娘です。Pero eso no es importante. でもそれは実際重要なことではありません。Lo importante es cuando uno logra ser útil a tu gente, a tu pueblo. 大事なことはですね、その人が他の人の役に立った、そういう時こそが大事なんです。Y yo me siento muy orgullosa de ser cubana. 私はキューバ人として生まれてとても誇りに思っています。Tenemos muchos defectos, muchos. いろいろな欠点はあるとは思います。Pero tenemos una virtud para mí muy importante. 私たちにはとても重要な大事な徳があります。Y es que disfrutamos la vida. それは人生を楽しむということです。A pesar de todos los problemas económicos que enfrentamos, sabemos reír. ありとあらゆる経済的問題にもかかわらず、私たちは笑うことができます。Y somos un pueblo muy valiente. それからとても勇敢な国民です。Quizás el único país hoy en el mundo que le dice no al gobierno de Estados Unidos y mantiene ese no hasta las últimas consecuencias. 今の世界でですね、アメリカに対してノーと言って、その状態を今でもずっと続けていられるのはおそらくキューバだけだと思います。Eso realmente me hace sentir muy orgullosa como cubana. それこそが私をとてもキューバ人として誇りに思うことです。 Así que cada año que pasa y veo florecer la revolución y mejorar nuestro sistema social es muy bueno para mí. ですので、毎年ですね、革命の日が来て、私たちの革命の社会システムが毎年良くなっていくたんびに、私はとても嬉しい気持ちになります。 Y como soy también la hija de un hombre y una mujer que hicieron posible con sus vidas ese proceso, agradezco muchísimo que mi pueblo lo continúe y lo perfeccione. そのシステムに貢献してきた父と母の間に生まれた娘として、そのですね、努力がずっと続くことを希望しています。 Lo importante para nosotros es reconocer nuestros problemas, buscarle soluciones y seguir adelante. まず自分たちが持っている問題を認識して解決策を考えるということが大切です。 Y eso lo hacemos todos los días, por eso estoy satisfecha. それは私たちが毎日行っていることです。ですので私はとても満足しています。現在の家族構成をもしよろしかったら教えていただきたいんですけど、あと、そのご家族が今現在何をされているかを教えていただけたら幸いです。で、高校生ですか？現在の高校生ですか？いや、家族構成。家族構成ですか？現在のアレイダさんのご家族の家族構成と、あと何をなさってるか、あと息子さんがいらっしゃったら紹介してください。
éramos 5 hermanos. 私たちは5人兄弟でした。 Mi hermana mayor era hija de una peruana que se casó con mi papá en México. 一番上の姉はペルーはメキシコでですねペルー人の方と結婚した時にできた娘さんでした。 Yo decía que mi hermana era muy latinoamericana. 私はですね姉はとてもラテンアメリカ的だと言ってるんです。 Porque ella era hija de una peruana, un argentino, nació en México y se educó en Cuba. というのもアルゼンチン人とペルー人の娘でメキシコに生まれてキューバで育ったからですね。 Pero desgraciadamente hace más de 10 años ella murió de cáncer でも残念ながら10年前にがんで亡くなりました。 y dejó 2 hijos varones. で2人息子を残しました。 Ellos no viven en Cuba 彼らはキューバには住んでます。 y desgraciadamente no son revolucionarios. 残念ながらあと革命に賛成でもあります。 Después vengo yo, その後私が生まれましたね。 que soy ya hija de la segunda esposa de mi papá, que es cubana. 2番目の妻の子供として生まれました。その、妻はキューバ人。 Y somos 4 hermanos. 私たちは、その2番目の奥さんとは4人の兄弟。 Yo soy médico, alergóloga, pediatra. 私はアレルギー専門の小児科医。 Camilo es el que me sigue a mí y es abogado. その次の弟のカミーロが、弁護士です。 Después está Celia, que es médico veterinaria especializada en mamíferos marinos. 妹のセリアはですね海洋哺乳類専門の、動物のお医者さんです。 Trabaja en el Acuario Nacional de Cuba. 国立水族館で働いています。 Camilo tiene 2 hijas, 3 hijas. Camilo tiene 3 niñas. カミーロさん、弟のカミーロさんは3人の娘さんがいます。 Celia tiene 2 niñas también. セリアさんも2人娘。 Ernesto, que es el más pequeño de nosotros, también es abogado y tiene 3 hijos. 一番小さい弟のエルネストも弁護士で3 hijos. 3人息子がいます。 2 niñas y un varón. 2人の娘と1人の男の子。 Y yo tengo 2 hijas también. で私も2人娘がいます。 Una se acaba de graduar ahora como economista en la Universidad de La Habana. 1人はハバナ大学経済学部を卒業した方。 Y la otra empieza el 4º año de medicina. もう1人は今医学部の4年生始める。 También todos estudiando mucho. みんなすごく勉強してTodos ます。vivimos en Cuba みんなキューバに暮らしています。 y todos trabajamos para el pueblo cubano. でみんなキューバの国民のために働いています。 La única que es militante del Partido Comunista soy yo. 私だけがキューバ共産党員。先ほどボリバリズムについてお話をされていらっしゃいましたけれど、南米がですねボリバリズムで統合をしていく、連帯をしていくというのが今後どれぐらい可能性としてあるのか、あるいはあなたがそのボリバリズムの統合というのを、どう思うというのをちょっとお考えかというのをお伺いしたかったです。 Venezuela, Ecuador, Cuba, Bolivia y Nicaragua. Somos los países que formamos el ALBA, más 2 pequeñas islas del Caribe. アルバを構成しているのはベネズエラとエクアドルとキューバとボリビアとニカラグア、そしてカリブ海の2つの島です。 Todos esos países tienen tendencia al socialismo. それらの国すべてが社会主義の傾向があります。 Pero somos muy diferentes como culturas. でも文化面で言うとそれぞれの国は随分違います。 Y son muy diferentes nuestras realidades actuales. あと国の抱える現実というのも違います。 Por ejemplo, Bolivia. で例えばボリビアは
Bolivia es un país eminentemente indígena. ボリビアは特にですね先住民の多い国です。 El 82% de la población boliviana es indígena. 人口の 82% が先住民と言われています。 Ellos viven ya en una comunidad que es la primitiva y por tanto es la mejor expresión de una comunidad socialista. Viven en comunidad primitiva y es la expresión mejor de una sociedad socialista. その彼らはですね、彼らのコミュニティで暮らしているので、それも一つの社会主義と言えます。 ¿Qué le falta a Bolivia? ボリビアには何が必要なのでしょうか。 Desarrollo económico. 経済発展でしょうか。 Para poder llegar a una sociedad socialista se necesita desarrollo económico. 社会主義の国になるには、経済の発展が必要です。 Eso para Bolivia es difícil de alcanzar. それが、ボリビアにとって、達成するのの難しいところです。 Durante siglos le han llevado todas sus riquezas. 長年にわたって豊かさをle han llevado, se han sacado. 豊かさをですね搾取されてきたからです。 Entonces, imagínate ahora nacionalizar la mayor parte del país para ser dueño de lo que tienen, de las riquezas reales que tienen. だからこそ今彼ら自身が持っていた豊かさを彼ら自身のために、国有化するというそういう動きが必要なんです。 Eso そういう時なんです。 provoca rechazos internacionales tremendos. それは国際的にはですね非常に大きな反対を受けます。 Porque muchas transnacionales siguen hoy explotando a Bolivia. さまざまな国際企業とかがですねボリビアを搾取し続けたいからです。 Pero ahora Bolivia logra nacionalizar todas las empresas que hay en el país. Pongamos ese ejemplo. でも例えばですねボリビアは国内にある企業を国有化することに、を行いました。 Pero todavía Bolivia no tiene personal suficiente para poder hacer trabajar el país porque le falta profesionales. しかしながら、ボリビアにはまだまだ、人々を働かせる、人材が不足しています。プロフェッショナルが足りないからです。 Por ejemplo, tienen casi 4.000 médicos sin trabajo. 例えば4万人のお医者さんが、失業しています。 Porque esos médicos no quieren ir a las zonas del campo, solo quieren trabajar en la ciudad, en la capital y privadamente. なぜかというと、それらのお医者さんはですね、地方、田舎や、過疎地には行きたがらないんですね。都市部で、開業医として働きたがる。 Hay que formar un nuevo profesional de la salud que vaya a los campos, que vaya a las zonas donde el pueblo necesita esa asistencia. 地方や、地方の人々が必要とするようなところに行ってくれるような、お医者さんを新たに、創出する必要があるの。 Eso requiere tiempo. それは時間が必要です。 Nosotros tuvimos en Bolivia 4.000 médicos cubanos. 私たちキューバはですね、ボリビアに4000人のお医者さんを、派遣しました。 Ya ahora estamos menos, ya ahora estamos casi 2.000. 今はですね、2000人ぐらいになってますけれども。 Pero ¿cómo hemos ido sustituyendo esos médicos que ya regresaron a Cuba? 私たちはどのようにしてもうすでにキューバに帰ってきた、キューバ人のお医者さんたちの代替を行ったのでしょうか。 Con los médicos que hemos ido educando en la ELAM, en la Universidad Latinoamericana que hay en Cuba, que es gratuita para los muchachos latinoamericanos. それはキューバにあるラテンアメリカ医学校エランというところでですね、無料でボリビアの学生たちを留学させて医療を教えて、そのようにして代替を行ってきたのです。 Pero ¿cuánto cuesta formar a un médico? 一人のお医者さんを育てるのにどれだけお金がかかるでしょうか。 Por lo menos 6 años tiene que estudiar, por lo menos 6. まず時間ですね、時間がかかるのでしょう。最低6年です。 Y después esa persona tiene que tener la voluntad de trabajar por su pueblo.
y para su pueblo. その期間を過ぎた後はですね、その学生たちは、国民の自分たちの国の国民のために、ボランティアで働かなければなりません。 Hemos tenido problemas serios porque los médicos bolivianos no trataban bien, muchos de ellos no trataban bien a los indígenas, a su propia gente. その私たちが抱えた問題というのはですね、ボリビア人のお医者さん自身がその先住民をよく扱わないということです。 Entonces ahora los bolivianos solo querían tratarse con los médicos cubanos, no con los médicos bolivianos. ですのでボリビア人自身がですね、キューバ人のお医者さんに見てもらいたがるということが起こっています。 ¿Cómo hacemos eso? ¿Cómo sustituimos a la gente? どのようにしてそのお医者さんの代替を行えばよいのでしょうか。 Hay montones de problemas en la tierra boliviana, montones de problemas. ボリビアにはたくさんの問題があります。 Necesitan ingenieros agrónomos. 農業のですね、技術者も必要です。 Por lo menos 5 años para formarse un ingeniero agrónomo. それを育てるのには最低5年かかります。 ¿Cómo hacemos esto para que ellos tengan los ingenieros que necesitan? 必要なのにどのようにしてそれを行えばよろしいのでしょうか。 Entonces te das cuenta que es un proceso difícil, es un proceso que requiere tiempo, pero sobre todo requiere estabilidad en el país. もうご覧の通りこのプロセスは非常に困難で時間がかかります。そして何より大切なのは国家が安定するということです。 Si vamos a Ecuador es otra problemática. Si vamos a Venezuela es otra problemática. エクアドルに行けばまた別の問題があるし、ベネズエラに行っても同様です。 Entonces estos procesos requieren tiempo. ですのでこの過程というのは非常に時間を要するものです。 Pero sobre todo requiere la formación de un profesional diferente. でも何より大事なのはプロフェッショナルな人材の形成ですね。 Si un profesional que no trabaje para ganar dinero, para aumentar su bolsillo, sino para hacerle útil a su pueblo. 自分の私腹を肥やすために働くような人々ではなく、よその人のために働くようなそんな人々人材が必要です。 Los procesos sociales son muy difíciles de lograr. 社会的過程プロセスというのは達成するのは難しいこと。 Porque tú puedes cambiar la economía de un plumazo. でも一瞬でですね、経済の状況が変わってしまうからです。 Pero la conciencia del hombre es muy difícil modificarla. でも人々の意識というのを変えることは難しいです。 Se necesita educación, más educación y más educación. 何よりも教育、そして教育が必要です。 Y eso requiere tiempo. それも時間が必要です。 Pero ese es el futuro para nuestro continente. それこそが私たちの大陸の将来ではないか。 La única manera que tenemos los pueblos latinoamericanos de enfrentarnos al enemigo común del norte, que es el gobierno de Estados Unidos de Norteamérica, la única manera que tenemos es unirnos y ser autosuficientes como pueblos. 私たち共通の北にいる敵国に対抗する唯一の手段というのは私たちが団結すること、それにつきます。 Nos falta Brasil, nos falta Argentina, que son los gigantes latinoamericanos. El día que logremos que esos dos países estén dentro del ALBA, entonces ya no hay retroceso posible para nuestros pueblos. ブラジルやアルゼンチンなどの大国の協力も欠かせません。そのブラジルやアルゼンチンがアルバに加盟してくれたら、必ずやその敵国に対抗することができるでしょうと。 Pero para eso falta todavía. それにはまだまだ足りないことがあります。このレストランのオーナーの伊藤さんから頼まれまして、ゲバラの T シャツを作ってみたんですけども、で僕デザイナーをやってまして、貢献をすることなかなか難しくて、政治的なものとかそういう金銭的なものは無理なんですけど、T シャツをデザインしてそれを気に入った人に買ってもらった収益によって今言われてたアルバみたいなものにドネーションするというか
寄付をするようなことの活動だったら可能だなと思いまして、ちょっと以前伊藤さんから頼まれたその T シャツのちょっとデザインを持ってきましたので、ぜひ見ていただきたいのと、あと世の中にそのチェ・ゲバラの T シャツはいっぱいあるんですけども、その娘のアレイダさんに認めていただいた T シャツということで出していただけたらいいなというのと、こう日本の伝統的なものと、キューバのチェ・ゲバラのものを合わせて、作ってみましたので、それを見ていただけたら嬉しいです。Pero él puede producir plover y de su ganancia él podría donar a una organización tal como ALBA, etc. Y quisiera que usted autorice este diseño de plover. Yo no puedo hacerlo. オフィシャル T シャツとしてですね、購入することはできる。 Todos los derechos sobre la imagen del Che están en el Centro de Estudios Che Guevara. チェ・ゲバラのイメージはすべてですね、チェ・ゲバラ研究センターに所属してます。 No es la hija, 娘じゃないんですね。 es un centro de estudios. そういう研究センターがあるんです。 Te puede presentar el proyecto si quiere y ahí, bueno, tendrá la respuesta que le demos. 後でよろしかったら教えてあげますんで、そこに聞いてみることで。 Le dejo aquí el correo del centro. メール書いておきます。 En español, por supuesto. スペイン語でね、もちろん。 elcentroche@enet.cu あ、英語通じるんですか、ここは。 Sí, en inglés. ああ、グラシア。第二次世界大戦の時にご存知だと思うんですが、広島と長崎に日本は原爆を落とされました。1959年にお父様のゲバラが来日されて広島で献花をされています。で2003年にフィデル・カストロが来られまして、でその後にアレイダさんが広島をやっぱり訪れています。でアメリカは原爆を落としたことによってこれが正しい戦争の終わり方だというふうに今でもずっと言ってます。でまず父のお父様のゲバラがキューバの教育の中に広島と長崎を入れていただいたということにすごく日本人として感謝しています。でちょっとお聞きしたいことは、この広島長崎の原爆についてキューバ国内とあとアレイダさんの家庭ではどのように伝わっていたのかっていうのをちょっとお聞きしたいんですが。はい。 Mi papá cuando estuvo aquí le mandó una postal a mi mamá desde Hiroshima. 私の父はですね、広島に行った時、母に1枚のポストカードを送ったんです。 Y en la postal él puso: hay que visitar estos lugares para luchar con más fuerza por la paz. これ平和のためにですね、より戦うために全員ここを訪れなければならないと書いてあったんです。 Cuando yo estuve en Hiroshima hubo un japonés con el que hablé que un poco intentó justificar esa bomba por la acción del ejército japonés en la Segunda Guerra Mundial. 広島でですね、第二次世界大戦の時の、日本の、兵力の行動、兵力の行動のためにその広島の、原爆投下を正当化しようとした、日本人の男の人と出会ったんです。 Yo acababa de visitar el museo 私はその博物館を訪問したばっかりでした。 y me indigné tremendamente porque le dije que podría el ejército japonés haber cometido miles de errores y miles de problemas, eso no lo niego, pero nada justifica una bomba atómica, nada, absolutamente nada. でも日本のですね、兵力はたくさん間違いを犯したかもしれませんけれども、だからといってですね、その原爆投下を正当化するなんてことは決してしてはならないと言ったんです。 Y así es como nosotros lo enseñamos en Cuba. そんな風にキューバでも教えてます。No es
criticar a un país porque tenga la bomba atómica. 原爆を持ってるからって他の国を批判するということではないんです。 Es impedir que ningún país del mundo tenga una bomba atómica. すべての国からいかなる国も絶対に核兵器を持ってはいけないと。一つの国のみならずすべての国が持ってならないというふうに、そういうふうに防ぐことです。 Si un solo país tiene una bomba atómica, se convierte en una amenaza para el resto de la humanidad. たった一つの国が核兵器を持っているだけで全ての世界にとっての脅威になります。 Entonces lo que tenemos que luchar es porque ningún país pueda tener bombas atómicas. ですので私たちが戦わなければならないことというのは、いかなる国も核兵器を持ってはならないようにするということです。 Es vergonzoso para la especie humana tener el recuerdo de Hiroshima y Nagasaki. No puede ser que el ser humano sea capaz de destruir de esa manera su propia gente. 自分たち自身をですね、あのような方法で破壊するというのは絶対にあってはならないことです。 Eso es un tema para nosotros muy actual. 私たちにとって今現在進行形のテーマです。 Porque el mundo está en este momento en un peligro real de guerra atómica. というのも世界中が今核戦争の脅威にさらされているから。 Y la mayor parte de las personas vivimos de espaldas a esa realidad. 大多数の人々がですね、その危険の、すぐそばで暮らしているわけです。 Por eso hay que hablar más de lo que fue Hiroshima y lo que fue Nagasaki. 広島、長崎で何が起こったかというのをもっともっと話すべきです。 De alguna manera hay que llamar la atención a las personas sobre lo que puede pasar en nuestro planeta si permitimos otra acción de ese tipo. Hay que avisarle a la gente, hay que estar al tanto para que no ocurra nuevamente algo como esto. 再びですね、同じようなことが繰り返されないために人々に警告を発し続けるというのが大切です。 一番最初にお話ししてたところにもつながるんですけども、尊敬するっていう尊重するっておっしゃってたことがあると思うんですけど、その国と国との違いとか文化の違いとか民族の違いとかって僕もすごく大切なことだなと思うんですけども、何かやっぱり自分の気持ちにこう余裕がなかったりすると、その多様性とか違いを認めることってなかなかできなくなったりというか、最近のこう漠然とした感じなんですけど、そういう違いを認めることが何かできにくくなってるんじゃないかなって感じるんですけど、その尊敬とか尊重することについて何でもいいのでちょっとお話しいただければな。すいません、ちょっと。¿Quieres saber el tema general sobre respetar? El respeto es algo que debemos aprender desde pequeños. 他者を尊重するというのは小さい頃から学ばなければいけないことだと思います。 Uno siempre tiene miedo a lo que no conoce. 知らない人に対しては、常にですね、怖いものです。知らないこと、人。 Pero si somos capaces de sobreponer el respeto al miedo, entonces podemos escuchar, podemos ver, podemos aprender algo nuevo. でも恐怖をですね、尊敬するリスペクトで克服することができると思うんです。そのためにですね、al mirar, ver, escuchar y aprender algo nuevo. 見たり聞いたり新しいことを学んだりしなければならないと思います。 Hay muchas cosas, por ejemplo, que para mí son diferentes en la cultura japonesa. 私にとって日本文化というのは大きく違うものですね。 Yo soy de otra cultura. 私は別の文化から来ました。 Somos mucho más escandalosos, mucho más abiertos a la hora de expresar sentimientos. 私たちはもっと自分の気持ちを表現するのにもっとオープンです。 Pero es interesante lograr aprender, estar más tranquilo en algún momento, verte más por dentro, interiorizarte más. Es interesante
poder hacerlo. でも時にですね、静かに落ち着いたり、自分の内なる面について向き合ったりするのがとても興味深いです。 Yo no entiendo muchas cosas de la cultura árabe. 例えばアラブの文化についてはよくわかりません。 Pero no vivo esa cultura. 私はその文化に生きたことがないです。 Trato de aprender todo lo que para mí puede ser positivo de esa cultura. 私が自分から学ぼうとするようなことは全て私にとってポジティブなことになります。 Por ejemplo, la hospitalidad. 例えばホスピタリティですね。 Los árabes son un pueblo muy hospitalario. アラブの人々というのはとてもホスピタリティ豊かです。 Una vez estando en Ivry, en Francia, un periodista me preguntó qué yo creía sobre el velo de la mujer árabe. フランスのですね、ある都市に行った時にジャーナリストにアラブの人の女性の髪についてどう思うかと聞かれたんですね。 Y yo le dije, yo no soy una mujer árabe. で私は言ったんです。私はアラブ女性じゃない。 Las únicas que pueden decir algo sobre eso son las mujeres árabes. それについて何かを言うことができるっていうのはアラブ女性自身だと思う。 Yo no. 私じゃない。 Eso es respetar algo que tú no conoces y respetarte a ti mismo como persona. それは知らない他者を尊重するということでもあり、また自分自身をリスペクトするということでもあります。 Las primeras nociones que nosotros tenemos de medicina son de los árabes. Las primeras nociones que nosotros tenemos de medicina vienen de los árabes. 医薬品のいいものはですね、アラブから来てます。 Las primeras nociones de matemática que nosotros conocemos vienen del mundo árabe. 数学もそうですね、アラブが発祥。 Y así hay infinidad de cosas que podemos aprender unos de otros simplemente escuchando y respetándonos. そのようにですね、他者を聞いたり、リスペクトすることによって学ぶことがたくさんあります。 Por ejemplo, un indígena quichua del norte de Ecuador. エクアドル北部に住むケチュアの人々、先住民。 Él me enseñó cómo debo cultivar una cebolla. 彼はですね、彼らは私に玉ねぎをどうやって栽培するか教えてくれた。 Yo no sabía que entre las 5 y las 6 de la mañana, como la tierra está húmeda, puedo sacar mejor la cebolla y así ella no pierde sus riquezas naturales. 朝のですね、5時から6時の間に土地がですね、まだ湿っている間に収穫すれば簡単に取れて自然の豊かさも失わないで済むっていうこと。 Y así infinidad de cosas que hemos estado aprendiendo ahora con pueblos indígenas, con pueblos autóctonos. そのようにですね、先住民とか知られてない人々からもたくさんの無限のことを学ぶことができます。 Entonces es simplemente una cuestión de saber escuchar a otra persona y de poder integrar lo mejor de esa cultura a la tuya propia. ですからもうシンプルに他者に耳を傾けて受け入れられる良いことがあれば取り入れると、そういうことだと思います。 さてちょっと熱の入ったお話がたくさん続いて、今もうちょっと1時30分ね、ちょっと休んでいただきます。座ってください。でディスカンス。じゃあちょっとここで休憩を挟んでよろしいでしょうか。でその後軽くランチを皆さんで召し上がりながら歓談という形でいきたいと思いますので、これから10 minutos y descansa. También después se come. じゃあちょっと休憩いたしましょう。はい。飲み物はですね、こちらで売ると高くなんで自動販売機100円のありますから、うちので買ってください。¿Dónde está Kiko? 今日のde mi documentario para usted. Muchas gracias. はい。平さん。チャオ。
だの人から全てが始まる特別な人なんていませんよね。やっぱただの人がやっぱしみんな手取り合って新しい世界を作るんだと思います。よろしくお願いします。今度せっかく友達になったんで、女性は特に後でメールの番組教えていただいて、ミキシーの方でもやってますので、Facebook でも本名でやってますんで、昨日新たに命の食べ方っていうグループを作りましたんで、これからもやっぱり命を食べるっていうところで僕も活動していきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。どうぞご覧ください。なんかちょっと締めの言葉でもなんかちょっとあんま長くなくていいから。そうですか。どうでしたか。やっぱ人は死にますよ。人は老います。人は病みます。出家しましょう。そのとこですね。いよいよ出家ですか。はい、いよいよ出家です。その割にはちゃんと髪の毛染めたけどさ。なんか落ち武者みたいな感じじゃないですか。不自然だと思ったら。そうです。なんかまずね髪を剃らないと。でも本当成功のどうですか。どうです手応えは今日の。良かったんじゃないでしょうかね。いやそこまで入んないとは思いますけど。人数じゃないですけどね。2人でも岡村さんと同じようにやってたと思うし。嫌なこと言わないよ。嫌らしいな。やっぱりでもね、吉津もなかったりとかね、大変だったよ。九州から送ってもらったんですよ。九州さんですか。いや、もう立てちゃったんですよ。いや、これでまた道作って進みます。